Tlamtling maw? Kan lungthin dihlak, kan sining dihlak, kan biakmi kan Pathian pek in kan Pathian thangṭhatnak hram a cathiang relnak le thlacamnak in kan rak thawk cang hna lai. Pakhat le pakhat hmunkhat i i pumh lengmang kha ngol hlah u sih. A cheu nih cun ngol hmanh hna sehlaw kannih cu i forh chin u sih. Zeicahtiah Bawipa ni cu a nai deuh chin lengmang ti kha kan hngalh caah i forh chin lengmang ko u sih. Thla kan cam lai. Zungzal misual a kan dawtu kannih kan biakmi kan Pathian a liamcia kan nun ah damnak, lawmhnak caanṭha na kan hmanter pinah tuchun zing caan zongah maw kan biakmi kan Pathian nangmah thangṭhat kho ṭhan ding in online in siseh mipum in na biakinn thiang ah caan hmang kho ding in damnak lawmhnak in caan ṭha na kan pek ṭhan caah na cungah kan i lawm i na min thangṭhat si ko seh. Pumpak kan sual kan palhnak rel cawk lo kan ngaithiam hram law tuchun zing i nangmah kan i thangṭhatnak lai ding thlathiang in siseh chawva in siseh thlacamnak in siseh na thawngṭha in thazaang kan i pek lai nak ding vialte na kut thiang chungah kan i chenh. Nangmah nih thluachuahnak kan pek piak ko. Kan caan a hramthok in a lai in a dongh tiang na thiang thlarau in lam kan hruai ko sawh tiin na fapa Bawi Jesuh Khrih min in na sinah lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hallelujah. Tu bantuk in Pathian nih a biakinn tlang thiang ah kan phanter caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian nih zarhkhat chung kan rianṭuannak ah a kan umpi cio i damnak he lam a kan hruai. Atu cu kan dihlak tein a dir khomi kan rak dir hna lai i timhcia ka si tiin Bawipa kan rak thangṭhat ṭi hna lai. Kaa hruk dingmi mualphonak na hruk ka thin dingmi tling na thin ka in dingmi vailam cung thihnak na in. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Ni thaizing ah hmunkhat te ah Bawipa thangṭhat ṭi dingin a rak chuakmi nu le pa, u le nau le fale vialte Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuah in pe cio ko hna seh. Nihin ah hin hmun dang ka dang in a kan pumhpimi kan hawile theihternak a hmasa bik ah kan vun tuah ta lai i nan min kan chim tikah chikkhat te zong nan vun kan dirpiak lai i zapi nih nan muihmai kan in hmuh hna nakhnga le nan kut tlaih can ah kan kut te zong benghnak kan vun ngei te lai. A hmasa bik ah nihin ah thawngṭha zong a kan chim dingmi India ram, Mizoram in a rak kan tlawngmi Reverend Dr. Lalpek Hlua zaangfah tein hun dir ta ding ah Bawi Khrih min kan sawm. Anih hi LEKBK i General Secretary a ṭuan liomi a si. Atutan CBC USA BMG vui ah khuallian in an sawmmi a si. Thawngṭha kan chim lai ah kan lead pastor nih a konglam te zong tawite theihternak a tuah te lai. Norway in a rak kan tlawngmi kan hawile an um i pakhatnak cu tlangval Rolian Sang. Anih hi amang nu te chung a si zaangfah tein hun dir ding ah Bawi Khrih min kan sawm. Oh, kan lawm. A pahnihnak ah Pu Run Kual le an nu annih zong hi Norway in a rami an si tiah kan theih. Kan i lawm. Bantukin nan caan sunglawi te ah nan kan sin nan kan pumhpi khawh caah kan i lawm tuk. Cun Texas in a rami kan hawi, our friends, Ian Conler. Could you please stand up so that we can see you? Thank you so much for joining us today. God bless you. Kan Khrihfabu chungtel a simi hna a lang in Khrihfabu ca thla kan campiak zungzaltu le thin le lung, tha le zaang, ngaih le chiah zong in Khrihfabu a dirkamhtu hna kan bochan ngaimi hna Pu Bawi Lian, Bawi Hu Mang le chungkhar zong an kan nihin hi an kan tlawng an kan pumhpi tiah kan theih. Zaangfah tein hun dir ta ding kan in sawm hna. Milawm tuk. Kan fale zong atu kha nan nu le nan pa pei nan chanh cang hna kha Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Cun kan Khrihfabu chungtel ṭhiamṭhiam state dang ah rian a ṭuan atu hi kan tlawng tami Ena Ram Sui Ngen nihin a kan pumhpi tiah kan theih. Zaangfah hun dir ta ding kan sawm. Kan i lawm Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Cun North Carolina in Momawi Ṭhatin Mawi a kan pumhpi tiah kan theih. Zaangfah te hun dir ta ding kan sawm. Ah, leng ah vun chuak ta rua. Cun Huntington University Fort Wayne in William Bawi Lian Mang nihin ah kan pumhpi tiah kan theih i a cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe ko seh, na kan pumhpi kan i lawm tuk. Cun Illinois State in Pu. Pu Za Cung a kan pumhpi tiah kan theih. Zaangfah tein hun dir ta dih. Kan i lawm tuk. Hi bantukin nan caan sunglawi te ah kan sin te Bawipa nan thangṭhatnak caan nan hmanmi hi kan cah sunglawi tuk. Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Kei zong a luancia zarh thum chung khual ka tlawnnak le cun Khrihfabu dang ah kaa pumhnak ah nan sinah kaa tel kho ti lo i kaan ngai tuk hna. Khrihfabu zong ka ngai, biakinn zong ka ngai tuk. Nihin ah dam tein hi bantukin Bawipa kan thangṭhat ṭi i nan hmaite i thawng ka thanh khawh zong hi kaa lawm tuk ti zong vun chim ta ka duh. Denmark khua kan kalnak hi CCADK ti si Denmark ummi Khrihfabu pahra fonh in rianṭuanmi an si i bia in ka cahmi pakhat te a um. A hlan ah an civui ah hin nan senior pastor Reverend Dr. Stephen Hre Kio hi kan rak sawm bal cang an ti. Cu hnu ah nubu training ah hin nan pastor Reverend Biak Chin Hem zong nan kan rak sawm bal cang an ti. Cun atu tan ah hin nangmah kan in sawm i Hiti kan ruah tikah hin CCIDK hin ICBC hi zeitin dik kan i pehtlai ko. Nan cungah Khrihfabu cungah kan i lawm tuk tiah rak kan chimhpiak te. Hmaikum lei zong ah hin nan pastor pakhat khat hi kan sawm ṭhan te lai tiah rak kan chimhpiak te tiah an ka ti. An ca zongah thla campiak hna usih ti kha vun chim ta ka duh. Nizan ah ICBC mino chungin Leng Lalnunkim le Cunval Penglawm nih hika biakinn chung te ahhin sunglawi tein ṭhitumnak an tuah i Khrihfabu nih kan lawmhpi ngaingai hna. Kan lawmhpi hna, Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh tinak cah kan kut bengh piak hna usih. Khrihfabu chungah ngaihchiatnak kan tonmi tete kan hun chim ta ṭhan lai. Nai June ni 23 ah khan kan Khrihfabu chungtel a simi hna Pi Nini Khin le Pi Mang Hluan i an ṭa Pu Hniar Cem kum 50 le kum 7 nih takpum damlonak in Hakha ah mual a kan liamtak tiah thawng kan theih i Khrihfabu nih kan ngaihchiatpi ngaingai hna. Cun June thla 27 ni ah khan kan Khrihfabu chungtel a simi hna Pi Thla Bor le Pi Ena Sui Hlei Kai i an ṭa Pu Johan Thawng Ṭha Ceu kum 30 le kum hnih nih SAC ralkut in mual a kan liamtak tiah thawng kan theih i Khrihfabu nih kan ngaihchiatpi ngaingai hna. Innchungkhur khar an pahnih in pastor te le sang Khrihfa upa hruainak in ṭhutpinak le thlacamnak zong kan ngeihpiak hna i Khrihfabu nih pehzulh in thla campiak hna usih ti kha vun in sawm kan in duh hna. Pastor te lei in thawngthanh ding pakhat kan ngeihmi cu bulletin ah aa ṭialmi thawngthanhnak paohpaoh hi hmaizarh thawk cun thanh ti lo kan i zuam lai, kan thanh ti lai lo ti kha vun chim kan duh. Tuzarh tu cu kan vun thanh ta ko lai. Nihin hi thawng cu kong kan chim caah hin a si. Nihin pumh dih ah July thla chung Sunday School chim dingin min aa pe pum aa pemi hna dihlak le cun nunphung le zatlang bu hruainak in ṭhal lai cacawnnak i cawnpiaktu ding dihlak cu fonh in Local Center Chapel ah Literature Director hruainak in orientation a um lai. Cun nihin pum ah hin EC meeting zong um ding a si caah orientation aa telmi le meeting kai ding paohpaoh kha chikkhat te tirawl te ṭamhnem i hrawmnak a um ta lai i cu dih cun mah le rian cio kha peh te lai tiah thawng kan in thanh hna. July ni 18 in ni 16 in 18 kar tuah dingmi mino camp caah nulepa Khrihfabu chung in pehzul tein cat lo tein cikcin thlacamnak ngeih ding a si i atu hi cikcin thlacamnak ah min pek dingin kan mino hna nih nulepa sawmnak hika hin chim an kan fial. Nulepa hna fale caah thla campiak cio dingin le kan mino hna sinah min pe dingin Bawi Khrih min in kan in sawm hna. Cun a donghnak ah thanh kan duhmi cu Atu a ra laimi zarh cawn nilini thok hin CBC USA BMGV thok a si cang lai i Milwaukee, Wisconsin ah tuah a si lai. ICBC Khrihfabu aiawh in palai 37 kal ding kan si. Culawng si loin EO siseh BD ah aa telmi kan chungtel pawl zong a kal ding an si i civui a kal dingmi dihlak caah thlacam kan in sawm hna. Cun cawn nilini in zarhpini kar hi pastor te tam deuh kha khual meeting ah kal ding a si i inn ah a rak um dingmi hi Reverend Biak Ṭha Hnem a si caah Khrihfabu kong a hlei in pastor he pehtlaimi chiatnak ṭhatnak kong he pehtlai paohpaoh ah amah pastor Biak Ṭha Hnem nan rak pehtlaih cio nakhnga ding ca zong khan Bawi Khrih min in kan in sawm hna. Mah vial cu thawng thanh khawh tawk siseh law kan hrilh sualmi um si ahcun a hnu i a hung kaimi nih an thanh te lai. Tampi ka lawm. Thlakcam hlanah Cathiang ka rel ta lai. Bawipa nan Pathian nih thluachuahnak aan pek hna ning cio ah mi kip nih nan ti khawh tawk cio in nan pek lai. Thlacam u sih. A lianngan bik kan Pathian, velngeitu kan Pa, Dawtnak he nitin kan nunnak ah lam na kan hruai zungzal caah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Tuzing caan zongah nangmah thangṭhat khawhnak le nangmah sinah chawva pekchanh khawhnak caanṭha na kan serpiakmi chungah hin minung kan duhning le kan ruahning in si loin nangmah duh bangin kan in thangṭhat khawh nakhnga le kan in pekchanh khawh nakhnga na Thiang Thlarau in lam kan hruai ko tiah zaangfah kan in nawl. Na fale pumpak chungkhar cio cungah damnak, ṭhawnnak le ṭuan kawl khawhnak thluachuah na kan pek caah kan i lawm. Atu caan zongah nangmah sinin kan hmuhmi thluachuah chungin cheuhra cheukhat in siseh, thawhlawm in siseh, a dangdang pekchanhnak in nangmah sinah kan in pek ṭhan. Nangmah nih kan cohlan piak law, na ram kauhnak caah san a tlaimi chawva a si khawh nakhnga thlua kan chuahpiak ko. Na kan dawt caah kan i lawm. Kan nunnak, kan chawva le kan caan na kut ah ap bu in na fa Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Bawipa rian thiang ṭuan kai tim tikah ka fimnak le thiamnak nih tlin lo, ka sining le ka ruahnak nih phan kho lo. Ṭhathnemnak nih zei ka ngei fawn lo, nun phuhrunnak tu in ka. Vansannak in ka khat. Hmanhseh Jesuh dawtnak le ṭhatnak nih kan nun cu khupthang in a vun le keimah nun si ti lo ka chungnung ni Khrih Thlarau nih kan nun cu a hruai a rian thiang ṭuantu sal a ka thim. A sunglawi tukmi Bawipa rian thiang Nun pek in ṭuan zong a phumi rian thiang Mikip nih nunnak an hmuhnak hnga Khrih ralthuam he hmainawr chin si. Vawlei cung hmun kip tiang in cul seh. Mikip nih khamnak an hmuhnak hnga lungdong lo le zuamnak in ṭuan si. Jesuh thawngin teinak cu kan hmu lai. Ka phuan hnga dingmi thawngṭha bia le ka phuan dingmi bia le hla hna hi ka hmur le ka nih aa tlin lo caah mitthli he lungkuai in ka ṭap tawn. Awlokchong vansang in ka khat chim le phuan ngam lo in ka um ṭheo tawn. Hmanhseh Jesuh dawtnak le ṭhatnak nih kan nun cu khupthal in a vun le keimah nun si ti lo ka chungnung mi Khrih Thlarau nih kan nun cu a hruai a rian thiang ṭuantu sal a ka thim. A sunglawi tukmi Bawipa rian thiang nun pek in ṭuan zong a phumi rian thiang mikip nih nunnak an hmuhnak hnga Khrih ralthuam he hmainawr chin si. Vawlei cung hmun kip tiang in cul seh. Mikip nih khamnak an hmuhnak hnga lungdong lo le zuamnak in ṭuan si. Jesuh thawngin teinak cu kan hmu lai. Bawipa bia nunpi kai tim tikah ka sining le ziaza nih tlin lo ṭhathnemnak nih le ka ngei kho fawn lo. Zumh awk tlaknak le ka ngei lo dinfelnak in le ka tlin lo santlaihnak zong zeihmanh ka ngei fawn lo. Hmanhseh Jesuh dawtnak le ṭhatnak nih kan nun cu khupthal in a vun le keimah nun si ti lo ka chungnung mi Khrih Thlarau nih kan nun cu a hruai a rian thiang ṭuantu sal a ka thim. A sunglawi tukmi Bawipa rian thiang nun pek in ṭuan zong a phumi rian thiang mikip nih nunnak an hmuhnak hnga Khrih ralthuam he hmainawr chin si. Vawlei cung hmun kip tiang in cul seh. Mikip nih khamnak. cu kan hmu lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan dihlak Pathian sinah thla kan cam lai. A lian a ngan zeizong vialte ser i uktu vancung khua um kan Pathian. Hi thawhṭhan ni sunglawi damte kan phanh hi nangmah thluachuahnak thawng a si. Na fale hi zat na biakinn thiang chungah kan ra i nangmah thangṭhat le upat pek dingin kan sining vialte nangmah nih kan cohlang law na sunparnak caah siter ko. Atu zongah na sin i thlacam kan duhmi hi Khrihfabu chungah hin Bawipa hruaitu ṭhaṭha tampi na kan pek kan i lawm. Nangmah nih hruaitu vialte dihlak, ministry hruaitu, committee hruaitu le Khrihfabu pi hruaitu vialte dihlak khuakhannak hi nangmah sunparnak a langhtertu khuakhannak ah canter zungzal ko. Cun fale nau tampi na kan pek kan i lawm. Atu zongah kan fale kan naule hna, na biathiang a cawngmi hna, na hlathiang a sa cuahmahmi hna kan fale vialte hna zong nih hin an nunnak chungah cu a tak in an i nunpi i hi kan fale vialte chungin hruaitu ṭhaṭha, na rian thiang ṭuantu ṭhaṭha nangmah nih Bawipa kan sersiam piak hna law lam hruai ko hna tiah kan in nawl ko. Bawipa, atu ah hin a zaw a fak dam lo hna zong an um lai i nangmah nih an i thlopbulnak kip cio ah thluachuah hna law damnak tling pe hna. Nangmah thawng in ka dam ti an theih i nangmah an in thangṭhat khawh nakhnga zong Bawipa, na Thiang Thlarau in kilveng hna law hruai zungzal cio sawh hna tiah thla kan cam. Cun hi Khrihfabu chungtel hmun dang ka dang ummi hna an dihlak ca zongah thla kan cam. An rianṭuannak, an umṭhutnak le an tuahṭuanmi kip cio ah nangmah nih thluachuah pe hna law hlawhtlinnak lam hruai ko hna tiah kan in nawl ko. Cun hika hmun i Indi khuachung zongah pawcawmnak caah tiin grocery siseh, rawldawr siseh, a phunphun in pawcawmnak business te zong na kan pek, na cungah kan i lawm. Hi rianṭuantu vialte hna cung zongah na thluachuah hmun seh law nangmah nih dirpi zungzal ko hna tiah thla kan cam. Bawipa pawcawmnak ruah tiin sehzung siseh, warehouse siseh, a phunphun suhsi thingthei in rianṭuan mi le kawlhawlmi vialte hna an dihlak cungah nangmah thluachuah um seh law an rianṭuan in kawlhawlnak cip cio nangmah nih thluachuah ko hna tiah thla kan cam. Mino tampi na kan pek kan i lawm. Hi mino hna zong hi fimnak tampi na kan pek piak hna i hi fimthiamnak hi nangmah thawng ka hmuh ti kha an theih i nangmah caah Bawipa aa pechanmi le nangmah sunparnak a langhtertu mino ṭhaṭha an si nakhnga, nangmah caah aa dawhmi mino an si nakhnga an thinlung chungah na Thiang Thlarau in rian ṭuan hna law Bawipa zaangfah ko hna tiah kan in nawl ko. Bawipa Pathian, sualnak lam ah an kal sual lo nakhnga, ṭhatlonak lam zongah an kal sual lo nakhnga nangmah nih an thinlung chungah na Thiang Thlarau in na dirpi hna. Cuti te cun Bawipa chiaṭha thleidannak na pekmi hna thinlung kha na varter i nangmah leikap tu ah a kal khotu mino tampi an si nakhnga zong nangmah nih kan zaangfah law Bawipa an nun sersiam ko sawh hna tiah thla kan cam. Cun Bawipa Laimi America ram ah tampi na kan phanhter kan i lawm. Kan umnak cio ah Bawipa lurih hnahnawhnak chuahpitu si loin pawngkam caah thluachuah phortu kan si pinah midang nih an kan hmuh tikah nangmah zumtu kan si kha an theih i kan nun in Bawipa nangmah an in hmuh khawh nakhnga zong kan dihlak thinlung ah nangmah nih thlarau in rianṭuan in Bawipa Pathian kan zeizong dihlak nangmah nih na sunparnak ca kan sersiam ko tiah thla kan cam. Bawipa kan Pathian hi Khrihfabu chung atu zong ah hin Bawipa program tete tuah ding in a um rih. Mino in siseh, Lai ca cawnnak in siseh, Bawipa zeidang herhmi vialte Khrihfabu nih aa tinhmi cungah hin committee kip nih an i tinhmi cungah hin nangmah sunparnak langhtertu program le nangmah bia a nuntertu program a si khawh nakhnga a bik in nangmah thlua kan chuahpiak hram law kan zaangfah ko tiah thla kan cam. Cun atu ah hmun dang ka dang zong in a kan tlawng i a kan pupimi hna an dihlak ca zongah thla kan cam. Nangmah nih ka hmun an caam chung kilveng hna law Bawipa, an kir cio tik zongah tluang tein Khrihfabu le chungkhar an ton ṭhan khawh cio nakhnga nangmah nih lamhruai ko hna tiah kan in nawl ko. Cun Bawipa hmaizarh ah CBC USABM CVP zong meeting zong Bawipa kal dingin timhtuahnak a um cang hi vialte zong nangmah khuakhannak lairelnak kan herh ko. Bawipa tinhning tein tlamtling a si khawh nakhnga zong nangmah kut ah kan in chanh. Tuah a herhmi vialte zong hruaitu te hmang in kan tuah khawh i cuticun CBCUSA rampi hrimhrim nih nangmah sunparnak a langhtertu a si khawh chinchin nakhnga nangmah nih sunparnak co zungzal ko tiah na sinah thla kan cam. Lianngan bik Bawipa kan Pathian hika hmun i hmunkhat te thla kan camnak aw nang nih kan copiak hram ko sawh. Cun nihin ni kan in thangṭhatnak zong Bawipa atu tiang na kan hruainak cungah kan i lawm hringhran. Nangmah nih sunparnak co zungzal law kan theih cangmi na bia in siseh, Bawipa kan cam cangmi na sin i kan in halmi vialte nangmah nih kan copiak rih law atu ah kan theih rih dingmi na bia na hla vialte nangmah nih thluachuah ko. A bikin Bawipa na salpa zong nangmah nih hmang ṭhan in a phuanmi bianung hi na Bawipa a theitu vialte caah Thiang Thlarau in kan thinlung chungah a nun i taksa in siseh thlarau in siseh damnak a kan petu na bianung a si khawh nakhnga kan zaangfah ko. Bawipa kan zeizong dihlak nang kut ah kan in chanh. Khrihfabu chung i herhmi vialte zong tinhmi vialte cung zongah nangmah thluachuah um seh law zeizong vialte nangmah lamhruainak thawng in nangmah sunparnak a si khawh dih nakhnga kan zaangfah ko. Cun atu ah hin kan ram kan kaltakmi Bawipa kan Chin ram kan zoh tikah ngaihchia mitthli tla in khuaci mui in kan um lio caan a si. Nangmah na sinah thla kan cam. Bawipa kan zaangfah ko cang law kan ram nih damnak hmu seh law kan miphun nih luatnak hmu ko cang seh ti hi na fale kan aunak aw a si. Kan ram ṭhat lo ruangah Bawipa atu bantukin Mizoram ah zongah Bawipa kan miphun ralzaam in tampi an um. Bawipa Pathian India acozah zong an thinlung chung a rian a ṭuan i Bawipa Pathian bantuk ralzaam kan um lio ah harnak kan petu si loin zaangfah dawtnak ngeitu an si i kan miphun caah bawmtu ṭha an si chin khawh nakhnga zong India acozah pi zong nangmah nih Bawipa Pathian an thinlung chung a rian ṭuan hram sawh ko tiah zaangfah kan in nawl ko. Culawng silo Bawipa Malaysia ram zongah kan miphun ralzaam tampi an um, an dihlak caah thla kan cam. Cun a bik in Malaysia cozah pi thinlung zong ah nangmah nih rian na ṭuan i cuticun Bawipa tu bantuk ram har in Bawipa hmun dang ka dang kan tli kan zam lio ah an sinah kan um lio ah hin harnak petu si loin zaangfah dawtnak tu an kan ngeih i cuticun dawtnak Pathian na sinak zong kha Bawipa an thinlung chung nangmah i phuang hram law zaang kan fah hram ko sawh ti kan in nawl ko. Cun a bik in Kawlram zong Bawipa atu ah hin mipi le ralkap doh ruangah ralthawh ruangah atu bantuk harnak kan ton hi a si bantukin Bawipa Faro thinlung hmat kha ti bantuk a nemtertu nangmah na si kha kan in bochan ko. Ralkap lei thinlung zong a nemtertu na si. Bawipa Pathian thinlung a thleng khotu nangmah na si. Cucaah nangmah kut ah kan in pek bantukin Bawipa mipi le ralkap lei in siseh hmun dang ka dang ummi Bawipa Pathian hriamtlai vialte zong nih a rauh hlan ah remnak an hmuh ṭhan khawh nakhnga Bawipa kan ram ah daihnak a len khawh nakhnga zong na sinah thla kan cam ko. An thinlung dihlak ah nangmah nih Thiang Thlarau rian ṭuan hram law kan zaangfah hram ko sawh ti na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, kan in hal phak lomi vialte cungah a kan theihpiak thiamtu nangmah na si. Nangmah tu nih na duhning bantukin tlinter law kan in halmi hi nangmah duhning a tlin khawh nakhnga ding caah hi bia vialte thihnak in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thiang pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan ṭuan lio ah zeithil te a kan pek. Kan pek. Bawipa min cu thangṭhat in um ko seh. Bawipa min thangṭhat amah cu zeizong a si, zeizong te ngeitu a si. A si. Bawipa min cu thangṭhat in um ko seh. Bawipa min cu thang. Bawipa min cu thangṭhat. Bawipa cu thangṭhat. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thangṭhat si ko seh. thangṭhat in um ko seh. Bawipa min thangṭhat amah cu zeizong a si, ral vialte teitu a si. A si, Bawipa min cu thangṭhat in um ko seh. Bawipa min cu thang. Bawipa min cu thangṭhat. Bawipa cu thangṭhat. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thangṭhat si ko seh. Bawipa min cu thangṭhat. Bawipa cu thangṭhat. Bawipa min cu thangṭhat si ko seh, si ko seh. Hell kan panh lio ah a khamnak cu a kan pek. Kan pek. Bawipa min cu thangṭhat in um ko seh. Bawipa min thangṭhat amah cu zeizong a si. Vanmi petu a si. A si. Bawipa min cu thangṭhat in um ko seh. Bawipa min cu thang. Bawipa min cu thangṭhat. Bawipa cu thangṭhat. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thangṭhat si ko seh. Bawipa min cu thangṭhat. Bawipa min cu thangṭhat. Bawipa min cu thangṭhat si ko seh, si ko seh. Siacun thangṭhatnak hla thiang sa in kan zapi te kan rak dir hna lai. A kan khamtu a kan dawtnak khuaruahharnak ngaingai a si ko. Van i lei ah a rung ṭum kha kannih kha a kan dawt caah si a si. Kannih kha a kan dawt caah si. A si, a si kan caah. A si ko kan caah. Kan Bawi a rung ṭum i zaangfahnak um loin vailam tahnak cungah an thlak. Bawi tuarnak le a innak, thihnak vialte a fak bik a in. Khua zeital ah an chim cang maw? Sifah le rethei a huanak kha na kha sifah le rethei a huanak kha a si a si kan caah a si ko kan caah kan Bawi a rung ṭum i zaangfahnak um loin vailam tahnak cungah an thlak. Hi khua ṭha bik kong ka thei cang. Bawi Khrih a zummi nih an co lai. Sihmanhseh van khua thar ah khin kei umnak ta ah rem cang hnga maw, hnga maw? Kei umnak ta ah rem. Tuni Baibal kan relṭi dingmi cu Salm number 32 a si lai. Kan zapi te Bawipa ṭihzahnak he kan dir hna lai. A sualnak ngaihthiam a si i a palhnak maimilh a simi cu a lung aa lawm. Bawipa nih sual a phawt lomi le a lung chungah hlennak a ngei lomi cu a lung aa lawm. Ka sualnak kha ka phuan hna lo tikah chun nitlak in ka ṭap. Bawipa, chunzan in dan na ka tat i ka thazaang cu a dihlak in a zor. Ṭhal nilin nih khua a roter bantuk khin ka thazaang cu a ro dih. Khi tikah ka sualnak cu nangmah sinah ka phuan hna. Ṭhatlonak ka tuahmi cu ka thup hna lo. Nangmah sinah khan ka phuan dih hna i ka nawlbuarnak vialte cu na ka ngaihthiam dih. Cucaah zumhawktlak a simi vialte hna nih cun herhnak caan an ton tikah na sinah thla an cam awk a si. Tilian a tlun tikah a phan hna lai lo. Nangmah cu kaa thuhnak hmun na si. Harnak chungin na ka khamh lai. Nangmah nih na ka huhphenh caah fakpi in na khamhnak cu hla in ka thangṭhat. Bawipa nih na zulh awk hnga lam kha kan hmuhsak lai, kan cawnpiak lai i lungthin kan cheuh lai. Na duhnak zulhter awkah chak le kaa hlawm a haumi rang le laa bantukin hrut hlah, a ka ti. Miṭhalo nih cun temhnak an in a hau ko lai, sihmanhsehlaw Bawipa aa bochanmi cu a dawtnak fek nih khan a huhphenh hna. Bawipa nih a tuahmi thil ruangah miding vialte hna i lawm u law thanuam in um tuah u. Amah a nawl a zulmi vialte hna lunglawm in au tuah u. Bawipa nih sunparnak co ko seh, kan zapi kan ṭhu hna lai. Nihin thawngṭha a kan chimhtu ding a konglam a tawite in chimhnak kan vun ngei lai. Zapi nih cun tunaite ah kan pastor nih vun chim cang i a min tete kha vun theih a si i fiang deuh tein ka vun chim lai i Mizo nih cun an phun min khi ve ah fak nawn te khin an ṭanh ka ti lai cu. Mah cun vei ah bulletin ah khin kan vun hngalh khawh deuh lo ca khi kan ṭial lo. Ca cun a phun hika a ummi nih khin zanlei a rawl in in kawh lai. A min bulletin ah kan vun langhter cang i Reverend Doctor Lalpek Hlua a si. A phun ah khin Lahnim a si. ICBC ah Lahnim nan um ko ti kha ka fiang pah. Khan i rak phil te hlah u. Cun a chungkhar kong nupi pakhat te lawng ka ngeih ti khan a ka chimpiak hrimhrim lai ti nupi pakhat te ngei. A nupi cu Ngur Biak Hnemi a si. Biak Hnemi Cinzah a si. Cinzah papoh nan chungkhat nan unau si ti zong kha vun theih rih u law Pathian nih fa pathum le tu pali a pek. Pathian thluachuah ngaingai. Cun a fapa bik hi Nathan ti a si. Nathan pa ti zong in kawh khawh a si ti kha cu vun chim ka duh. Cun a rianṭuannak lei kap ah atu lio Lawngtlai ah khin a fawinak in LEKBK kan timi Lairam Isua Krista Baptist Kohhran kan timi Lawngtlai ah khin atu hi General Secretary a ṭuanpiak liotu hna a si. Cucaah CBCUSA nih kum hnih vui khat civui a sunglawi tukmi kan ngei tawnmi ah khin Lawngtlai General Secretary paohpaoh hi sawm an si tawn i cu ahcun amah zong hi tukum ah sawm a si. Visa hna tlamtling CBCUSA ram chungah dam te a rak phanh a rak kan phanh lawng si loin atu chun atu zing zong ah hin kanmah Khrihfabu ah thawngṭha chim hmasa bik USA a phanh ah caan a vun kan pekmi cungah kan i lawm tuk ti kha a sinah lawmhnak vun chim kan duh. Cun a siangkainak hi BD le MTH hi India ram Serampur ah a kaimi a si i PhD hi New Zealand Auckland University in PhD a cawngmi a si. Cun a rianṭuannak hi Jorhat Theological Seminary an ti Serampur nih a ngeihmi Kahauti ah khin cachim executive secretary in a um. Cun Aizawl ah Bible sianginn an tuahmi zong ah khin a ṭuanpiak hna. Cun AGS LEKBK ah AGS a ṭuan hnu ah atu hi General Secretary zong in a ṭuanpiak liomi hna a si. Pathian rian a ṭuannak kum 40 a lut cang lai. Cu kum 40 chungah rianṭuannak vialte tu i university Bible lei in seminary ah pahnih ah siseh cun Lawngtlai Laimi phun chung in siseh kum 40 chung Pathian nih a rian a hrawmhmi a si. Hi bantukin kan sinah lawmte rak phan i nihin caan a vun kan pek khawhmi cungah lawmnak nganpi kan ngei. Bawipa nih nihin hmang hram ko seh. A caah thla cam piak hna usih. Lunglawm tein sawmnak ah kan kut beng piak hna usih. Kai lawm ngai. ICBC member vialte le tuchun caan i Pathian bia ding i a rami vialte hna Bawi Jesuh Khrih min in nan kut ka in tlaih hna. Kan theih bantuk khan ka min cu Lalpek Hlua Lahnim a si. LEKBK Lawngtlai ah GS rianṭuan lio ka si. Tutan ah hin CBC USA civuipi hmang dingin le a dih hnu ah Baptist World Alliance civuipi Toronto, Canada ah hmang dingin ka rak ra i cun hmaizarh Thursday ah khin kan hruaitu le hna pawngah Milwaukee ah kal ve kan in tim lai. Nithaizing ah hin ICBC hotu le hna nih thawngṭha bia phuang dingin caan nan kan pek caah kai lawm ngai. Tutan caan ka hman khawh nak ding i khuakhannak sertu vialte CBC USA hruaitu le ICBC hruaitu te hna cungah lungthin taktak in lunglawm bia ka chim. Pathian bia ka chim hlan ah kan Khrihfabu LKBK kong report ka han pe ve zu te rih lai. Lairam Isua Krista Baptist Kawhhran a Laiholh in Lairam Jesuh Khrih Baptist Khrihfabu hi Mizoram thlanglei Laifa hna sin i Khrihfabu pahnih Isua Krista Kawhhran Headquarter Bualpui NG le Lairam Baptist Kawhhran Headquarter Lawngtlai i pumkhatnak in a hung chuakmi a si. A hlan deuh ahcun hrang thlanglei i Laimi pawl hi Baptist Church of Mizoram le Evangelical Church of Maraland chungah kan rak um tawn. Asinain caan a hung liam thluahmah hnuah kan hruaitu le nih Laifa hna hi Pathian nih vawlei cung i miphun pakhat ah a kan ser ve i a dang tein holhhrin le miphun ziaza kha a kan pek i ram zong a kan pek. India cozah chungah mah tein bia kan i ceih khawhnak caah Lai Autonomous District Council a kan pek fawn. A liamcia caan i Mirang missionary hna nih khan kan Lairam le miphun pual in Khrihfabu biaceih khawhnak cu rak kan bunpiak lo hmanh sehlaw Laifa nih hin Laifa hna nih hin Pathian nih a kan pekmi kan holhrin, kan miphun ziaza le kan nunphung he aa rem in Jesuh Khrih pennak kan phuan i midang sin zongah thawngṭha kan thanh khawhnak ding caah cun mah tein khua i kan khawhnak Khrihfabu ecclesial autonomy cu kan ram vawlei ah hin ngeih a herh hrimhrim ko tiah an rak ti. Kan Khrihfabu a dirnak a chan a reason kha pahnih a um. Pakhat ahcun ethnic consciousness kha a si. A pahnihnak ahcun thlanglei Laifa hna nih hin Khrihfa kan si thokin kan ram innpa Burma le Bangladesh ram i kan Lai hnahthlak unau Matu, Dai, Kamplet, Mindat, Miria, Khumi dawitu le a dang hna thawngṭha a thei ve rih lomi sin i thawngṭha chim le than cu kan lungthin ah a um tak a um tuk hringhran. A khat khat ah mi ṭhahnem ngai hna nih mah le pumpak liam palin hi kan unau le hna sinah hin thawngṭha cu an hei chim tawn. Hi a chimtu cheukhat hna bang leibang cu thongtlak tiang an rak tong. Hi ti tluk i thanglei Laifa hna nih Burma le Bangladesh rammi kan miphun unau le thawngṭha a thei ve rih lomi kha kan hnakten lio ah hin kan hngohchanmi Khrihfabu Assembly belte nih cun Burma le Bangladesh lei Pathian rianṭuan cu an lung ah a lut lo ngaite. Burma le Bangladesh ram i kan unau le sin i Pathian rian ṭuannak cun India ram i ummi Kawlpara District, Assam, Tripura, Karbi Anglong le West Bengal lei i thawngṭha chim cu an lungkalnak a si deuh diam. Cu bantukin Burma le Bangladesh ram i kan Lai hnahthlak unau sin i thawngṭha chim duhnak nih cun Laifa hna lakah Khrihfabu dir duhnak a vun chuahter fawn hi a si. Cuticun kum 1970 ah Isua Krista Kawhhran Bualpui NG cu a hung dir. Cu hnu ah kum 12 ah cu hnu kum 12 ah Pawiram Baptist Kawhhran cu Lawngtlai ah a dirh ṭhan si ve. Hi Khrihfabu pahnih hna nih hin caan zeimaw chung biachawnnak an ngeih hnu kum 1999 November 27 ah khan Khrihfabu pakhat i um cu hnahthlak a si. Cu bantuk cun Lairam Isua Krista Baptist Kawhhran a Laiholh in Lairam Jesuh Khrih Baptist Khrihfabu cu a hung chuak. A history fawite ka rak chim a si. LKB dirhmun tlangpi ka van chim lai i member hi atu atu tan ah hin member 35 384 sangthum 5000 384 kan si. Baptized member hi 2000 405 kan si. Local church umzat hi 119, 119 kan si. Pastor peng umzat hi kanmah cu centralized kan si i centralized church kan si i pastor peng 25 kan um. Cu, Regional Church Council timi hi panga kan um. Cun minister rian ṭuan lio hi 57 kan um i probationary pastor pasarih an um i kan dihlak in minister 64 kan si. Cun kan Khrihfabu ah rianṭuan vialte hi kan zakip in mi 425 425 kan si. Tukum 2026 27 kan budget estimate cu India phaisa in nuai 3839. Zeitin nan ti lai holh in ka thei lo. nuai 3839 a si. LKBK hi Mizoram ramchung le ramleng i Khrihfabu le bu dangdang hna he pehtlaihnak ṭha te ngei in Pathian rian kan ṭuanṭi hna. Mizoram chungah Evangelical Church of Maraland hna, Baptist Church of Mizoram hna, Mizoram Presbyterian te hna he khat le khat i palai in rian kan ṭuanṭi hna. Mizoram Baptist Federation le Council of Churches in Mizoram ah constituent member kan si fawn. Ramleng ah Asia Baptist Asia Pacific Baptist Federation le Baptist World Alliance ah member kan si. Vawleicung hmun dangdang i Laimi Khrihfabu hna he khat le khat palai i fial in Pathian rian kan ṭuanṭi fawn. Kan theih bantukin CBC USA hna, CACC Hakha te, HBA Hakha, TABC, TABC Thantlang le kan ṭuanṭi fawn. Hi lengah hin MKHC le NEICC North East India Christian Council ah member kan si rih. LKBK nih hin a dir hramthawk tein mah le pakhat tawk tein a lamkip in Pathian rianṭuannak a kalpi colh. Mission rianṭuannak lei ah hin kan ram innpa a simi Burma le Bangladesh te hna, India ram chung i Odisha, West Bengal, Assam hna sinah mission field kan ngei cuahmah lio i a si. Lawngtlai District chungah Home Mission tiin Bru, Bawm, Pang, Chakma, Zakhai, Kala, Nepali le Manipuri hna sinah rianṭuannak kan ngei fawn i anmah sinah hin sianginn 17 kan ngei. Atu dirhmun i Mission Department chung i ṭuantu kan ngeih zat hi missionary 112, 112, cun native worker 72, 72, a dihlak in a dihlak in 144 an si. Mission Department ah ṭuanmi kha 184 an si. Mission rianṭuannak pinah hin LEKBK nih cun Pathian rianṭuannak ṭengnge a lam dangdang in a kalpi fawn. A tawinak in han chim ko ning law, LEKBK nih sii-inn Lairam Christian Medical Center kan ngei i hika ah hin khum inn khum 83 a um. Ah hin sibawi pariat in an zohkhen. Sibawi pariat sinah hin pathum cu specialist an si. Cun nurse 50 an um. Kan sii-inn ah rianṭuantu hi an zakip in 130 an si. Cun higher secondary school hi pahnih kan ngei. Cun Lairam Motherless Home hi pakhat a um. Hika hin ngakchia 30 vel tu hi kan zohkhenh a si. Cun Child Adoption Center pakhat a um kan ngei. Cun Lairam Rescue Center kan ngei. Tin hostel siangngakchia siangngakchia sin rianṭuannak zong kha kan ngei. Tukum ah hin Lairam Christian Nursing School dirh kan in tim le kan in timtuah lio a si. Student 30 lak kan tim. Refugee Ministry hi fawi tein ka van chim nawl la. Kum 2021 thokin refugee sin i rianṭuan hi kan rak thawh a si. Refugee hna hi Bangladesh, Myanmar le Manipur state in an ra. Atu kan dirhmun cu hiti hi si. Refugee kha a hmasa bik ahcun tikhan chun ah zong, zan ah zong, zing ah zong, tlai ah zong an rak ra i the first thing we do, kan thil ti hmasak ber cu anmah nih kha caw rawl kan pe, itnak kan pe, cun an um an um an um ahcun an thlarau lam zong kha zohkhenh a herh kan ti i tu hi refugee ah ministry ah hin fellowship 16 kan ngei. Chungkhar umzat hi 765, chungkhar 765 an um. Member hi 3044 an si. Cun refugee pastor kan assembly nih pastor 15 atu hi kan employ i ordain pat 15 ah hin pakua cu ordain an si, ordain lomi paruk an si. Pastor Fellowship USA hna he ṭuanṭi in Lawngtlai AOC veng ah ralzaam siangngakchia umnak ding Lai Student Hostel sak a si i floor panga a kauh a kauh pe 50 bial fit a si. Hostel hi siangngakchia 40 um khawhnak a si. Atu ah hin ngakchia 30 admit an si cang. Refugee hna pual in trauma care and counseling te hna timtuah cuahmah a si. Lairam Jesuh Khrih LEKBK cu member tam kan si lo i district sifak rethei kan si hlei ah hmun kilhrang cemcem ah kan member 80% cu khuasa kan si. Khrihfabu dang pawl an dirkam kum 100 deng a si cang hnu i a dir vemi kan si fawn he a lam kipin kan dirhmun le kan rianṭuannak zong a niam ngaingai ko rih. CBC USA member vialte Lairam Jesuh Khrih LEKBK ca i thla i kan campiak tawn dingin kan nawl in bia kan ceih hna ti kha report ka pek khawh siseh. Kha vial kha kan Khrihfabu report ka pek khawh cu siseh, atu cu Bible Cathiang rel hna usih. Salm 133 kan rel te lai. Salm 133. Unau rual i rem tein khuasak ṭi hi zeitluk in dah a ṭhat i a nuam. Aaron luthlung in a khabe ah, a khabe in a angki hngawng ah a vung luangmi olive chiti bantuk a si. Hermon tlang dap Zion tlang cung i a tlami bantuk a si. Zion tlang ah cun thluachuahnak kan pek hna lai tiah Bawipa nih bia a kan kam zungzal nunnak cu. A biathiang kan relmi cu Bawipa nih thluachuah in pek ko seh. Thlacam hna u sih. Bawipa kan Pathian, tuchun ah caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah lunglawm bia ka chim. Tutan ah hin na biathiang kan relmi le na biathiang kan phuang ding i kan in timmi zong vialte hi na kut ah kan chan. Kan za caah nangmah kan hnung kan zulhnak le kan rianṭuannak vialte ah teinak an i khawhnak dingin thlua kan chuahpiak law tiin Bawi Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Laiholh ka thiam lo tikah Laiholh chim cu a har deuh tikah rak ngaithiam u ti kha ka chim duhmi cu a si. Hi Salm ka relmi hi Bible caang a larmi le theihhngalh a hlawh taktakmi a si. Ngakchiat lio ah nupa, nu le pa hna nih zoh loin a kan chimter i sianginn le Sunday school tehnak ah kan rak chim tawn. Ngakchiat lio thokin ka Bible caang chim nalmi a si nain Cu hlan vialte ah khat cun hi Bible caang hi nih hin ka nun ah sullam saupi a ngei bal lo. Amah belte Khrihfa bu i ka ṭuan cang hnu i Pathian le a Khrihfami hna duhsaknak coting i Assembly hruaitu sinak ṭuanvo ka theih ve hnu ahhin biapi a sining le a sunlawi ning hi ka lungthin ah a thar ngaingai. Ka lungthin i a lang ning ahcun Unau rualrem tein khuasak ṭi hi zeitluk in dah a ṭhat i a nuam. Zion tlang ah cun thluachuaknak kan pek hna lai tiah Bawipa nih bia a kan kam, zungzal nunnak cu tiin. Salm caṭialtu nih hin Unau rual i rem tein khuasak ṭi cu lu i thuhmi cithi le Hermon tlangdap Zion tlang cung i a tlami bantukin a tahchun. Hi phrase pahnih hna hi tawi tein hun chimfiang hmasa ning. A pakhatnak ah lu i chiti thuh Mirang holh in anointment an ti. Hebru mi hna nih cun lu i chiti thuh cu siaherhnak langhternak act of hospitality asiloah dirhmun maw rian biapi bik a tlaih ding i thianternak sacred consecration ah an ruah. David thangṭhat hla ahcun ka lu ah chiti, chiti na ka toih i ka hrai cu a liam in a liam. Na ṭhatnak le ka dawtnak nih ka nun chung vialte an ka umpi lai, tiah a ti. Lu ah cithuh kha sullam pahnih a ngei. Pakhatnak cu siaherhnak langhternak, a pahnihnak cu dirhmun maw rian biapi bik a tlaih ding i thianternak a si. Cu bantukin unau rual i rem te i umṭi cu Pathian chiti thuhnak, Pathian thluachuahnak le siaherhnak a co ting ding i thianternak ah Judah mi hna nih cun an ruah hi a si. Hermon tlangdap Unau rual i rem tein khuasakṭi cu Hermon tlangdap bantukin a tahchunh fawn. Hermon tlang hi Palestina chaklei Lebanon tlang ralchan i a ummi a si i feet 9230 in a sang. Feet 9230 in a sang. A tlang a san ruangah hin Hermon tlang cu hrawhra nih a khuh peng i hi hawhra chahpi in a vung luangmi ti cu Jordan le a pawngkam tiva hna a cawmtu ti hna a si. Palestina ram ṭhal caan May thokin August tiang hrawng hi khua a rocar hringhran i hi lio caan hi Hermon tlang sang i hawhra aa tiangmi nih a cawmmi dap Israel ram i a tla tawnmi cu lo siam hna le ran zuatu hna caah cun thluachuahnak lianngan tukmi an lifeline a si. Cu bantukin unau rual i i pumkhat le ram te i rem te i khuasak ṭi cu nundamnak ca i a biapi tukmi thil har caan a chuah zong i thluachuahnak hrampi a sure sign to blessing and peace Hermon tlang dap Zion tlang chung i a tlami bantuk a si. I ṭhencheunak le i remlonak ah thluachuahnak a um lo. Kha hlan colonial expansionist policy cu divide and rule ti a si. Miphun asiloah ramdang hna teina tei na duh ahcun an i pumkhatnak cu ṭhencheu law anmah nih chungah uktu na si lai tiah an ti. I ṭhencheunak le i ṭhenṭheknak hi miphun asiloah ram ṭhawn lonak a si. Kan Bawi Jesuh hrimhrim nih hiti hin a chim: Ram pakhat khat cu a bubu in aa ṭhen i anmah le anmah kha an i doh ahcun zeitindah cu ram cu a dirh khawh lai? Innchungkhar khatkhat cu a bubu in an i ṭhen i an i doh ahcun an dir kho lai lo. Mah le mah aa do tawnmi ram ah cun ṭhanchonak le karhnak a um kho lo. Innchungkhar zong an i rem lo i vuakvelh hna an hman i an ṭuanṭi khawh lo ahcun lohtlau an ṭumchuk thluahmah ko. I remlonak le ṭuanṭi khawh lonak hi mipum tling lo umtu le a lotlau ding hmelchunhnak a si. Midang lem ṭanṭi nak cang thei i hleih tiah an ṭuanṭi lio i ruahnak dang ngeih peng mah duhning lawng i um tim le midang he rianṭuanṭi thiam lo thiam a lomi te hna hmailei caan kan hmailei caan cu kehkuai le midang tang i kun kha a si ko. Atu lio vawlei kan hman cuahmahmi hi i pumkhatnak le ṭuanṭinak vawlei a si. Atu kan vawlei hi ṭuanṭinak le i pumkhatnak vawlei era of unity and cooperation a si. Mi nih ṭuanṭi le ṭanṭi hi sunglawi, a sunglawi ning kha an hmuh. Theihhngal bal lomi le muihmai aa hmu tong bal lomi hna zong hna zong nih ṭuanṭinak konglam kawl in Memorandum of Understanding hna an ṭial. Hlei ah information, data le resources te hna pakhat le pakhat aa pe in an i bawmchan tawn. Fak ngai le hlawk taktak in rian an ṭuanṭi tawn. Economics thil ah company dirh in pumpak asiloin chungkhar le bu pawl hna cu lungrual tein an ṭuanṭi i agent customer a tam khawh chung chung ngeih tim in fakpi in an cawlcang. Politics thil ah zong thil zongah coalition hna dir in international le national level ah a lian taktak mi bu an dir. He kan theih bantukin NATO kan ti maw, European Union kan ti maw, ASEAN Association of Southeast Asian kan Asian Nation an ti maw, national level ah zong kha kanmah India ram ah zong khan atu i cozah cozah kan ngeihmi hi NDA an ti, National Democratic Alliance an ti. Hi alliance ah hin political party pali panga kha an um. Cuti bantuk cun ṭuanṭi in ṭuanṭi in inn pumkhat in ram chungah khan uk ram kha an uk a si. Cuti bantuk cun atu vawlei kan kan hman cuahmahmi hi era of unity and cooperation ti kha a si. Cu hlan ahcun atu lio vawlei ahcun midang he rian ṭuanṭi thiam lo le mah lawng in cawlcang cu midang nih lemdolhnak assimilation lambehmi sinak a si. Cu hlan ahcun Laifa hna hi ṭanrual le rianṭuanṭi a thiam lo ngaimi kan, kan rak si. A dik nan ti maw ka, ka thei lo. Cakei lu nakin chizawh lu si a duhmi kan si. Thih ah thih khat, nun ah nun khat ti nakin mah lawng i cawlcang a hmangmi, a dang tein bu ngeih a tim pengmi kan si tawn. Unau chuak khat a si unau chuak khat a si komi zong ramkhel Khrihfabu ah an umṭi kho lomi kan si. Unau chuak khat zong cheukhat kha Baptist, cheukhat kha Presbyterian, cheukhat kha UPC khati bantuk mi kha kan si. Atu ahcun kan kum thawngbu thar ah kan um cang. Cucaah cun kan lungput le kan vol kan vawleipi kan chuah ning kan worldview zong kan thlen ve a cu cang. Ṭanrual le rianṭuanṭi a thiammi paohpaoh cu an ṭhutdir a rem lai. Kannih LKBK hna zong LKBK hna zong hi kum 20 le kum ruk a liam ciami ah khan Isua Krista kawhhran ti le Lairam Baptist kawhhran ti in a dangdang in kan rak um. Kum 1999 November ni 27 ah khan Khrihfabu pakhat ah i pakhat in kan umṭi. Kan i pumkhat hnu ah hin Pathian thluachuahnak tam taktak kan hmu. I pumkhat hlan i kan ngeih khawh lomi kan theih kan chim bal tuk khan si-inn Lairam Christian Medical Center te hna ngakṭah buangro zohkhenhnak inn Lairam Mother Home, Motherless Home te hna higher secondary school hna rithaisi a ei dingmi zohkhenhnak Lairam Rescue Center te hna cu kan dirh. Cun India ram chungah le ram, ramleng tiangin missionary zeimawzat kan kuat fawn. Cu pinah Mizoram chung i Khrihfabu dangdang hna he rian kan ṭuanṭi i BWA APBF te hna zongah member kan si ve cang. Hi vialte hi Khrihfabu, Khrihfabu i pumkhat hnu i thluachuahnak kan hmuhmi zong kan hmuhmi lawngte a si. Kan in pumkhat hlan ah khan cun APBF ah zong member kan si lo, BWA zong member kan si lo, sii-inn zong kan kan tuah kho lo, khati bantuk kha kan si. Kan i pumkhat hnu ah hi bantuk thluachuahnak vialte hi Pathian in a kan pek a si. Mihring minung lei ah kan kan a herhmi cu i pumkhatnak ṭuanṭinak a si. Thluachuahnak cu Pathian lei a rak ra a si. Sihmanhsehlaw minung nih tihtur kan ngeih ve a si. Cucu i pumkhatnak a si. Bawipa nih a mi hna ca i thluachuahnak le nundam khawhnak ding a chiahnak hmun cu rem tein khuasak ṭinak, i pumkhatnak le rianṭuan ṭinak ah hin a si. Ka chim duhmi cu hihi a si. Bawipa nih a mi hna ca i thluachuahnak le nundam khawhnak ding a chiahnak hmun cu rem tein khuasak ṭinak, i pumkhatnak le rianṭuan ṭinak ah hin a si. Laifa hna hi khoika hmun i kan um zongah rem tein khuasa hna usih law i pumkhat in ṭuanṭi zungzal hna usih. Bawipa nih thluachuahnak in thluachuahnak in kan in pe ko hna seh. Kai lawm. Nihin caan a kan hmanpiaktu vialte nan dihlak cungah kan i lawm hringhran. A hlei in LEKBK Lawngtlai kan GS cung hrimhrim ah kan i lawm. Mizo holh in chim ko tiah kan ti ko nain Laifa ka si ve. Laimi lakah cun Lai holh in kai zuam ko lai tiah ti. Kha vialte Lai holh tein thawngṭha kan chim khawh kha upat lo awk le lawm lo awk ṭha lo. Keimah nak hmanh a thiam deuh nan hngal ko kha kei cu. Ngun Za Peng nu nih Hakha holh a sit kaan cawkpiak lai tiah ka ti bi. Nihin ni tiang cu cawkpiak khawh lo cu ka si ve ko. I Lai holh kha keimah nak a thiam deuh ṭhiamṭhiam. A kan chimmi te kha a ṭha tuk. Kha bantuk dirhmun sining khi Khrihfa zumhnak ah siseh, cun politician lei zong ah siseh, zeitluk in dah pumkhat unau si i rianṭuanṭi a ṭhatnak kha tampi a kan chim i amah hrimhrim nih khin Lawngtlai i unau rual hmunkhat te ah umṭi a ṭhatnak le thluachuah an hmuhnak Lawngtlai khuapi chung i siizungpi hna a dangdang vialte an tuahmi kha Pathian thluachuahnak chungin hmunkhat te ah rian kan ṭuanṭinak nih hin Lawngtlai khuapi ah Bawipa thluachuahnak a luang ti kha a tlangpi zong cu tette in a kan chimhmi si. Cucaah kan i lawm hringhran. Thawngṭha chimmi hri fial phun khi si cang lai. Cute kha a kan chim duhnak a tawinak te khin vun chim ka duh. Tampi kan i lawm. Mah a dih hin a hlei tein Sunday School lei pumai pemi kha nan min kan chim lo i khate kha cu nan thinlung te khan ai pemi papo kha cu nan hngalh ko si kaw i kha vialte kha zaangfahnak tein orientation si ca khin tanpiak kan zuam hram ko ti kha a hlei tein a vun nawl kan in duh hna. Zarkhat chung kan nunnak, kan rianṭuan, kan cawlcanghnak le inn kan umnak ah Bawipa nih him bawmnak he lam kan hruai hram sehlaw hi bantukin a ra laimi Sunday ah lunglawm tein nuam tein Pathian a thangṭhat khomi kan si khawh nakhnga kan nun kan zeizong te Bawipa pe ko hna u sih. Kan dihlak kan dir hna lai. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i thluachuah peknak in kan caan kan dongter hna lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, Vanrang bawi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Kan Pa kan Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih zaangfah velngeihnak le Thiang Thlarau umpi lamhruai thluachuahnak le daihnak vialte cu nihin Bawipa tlang thiang a phan i Pathian a thangṭhattu Pathian fanu fapa nan dihlak cungah atu le zungzal donglon hmun caam cin ko seh.